teeme hommikulaua jaoks promopilte . Andrei saab kaenlast siin valmis . näha , ma täiega naudin . seda on näha . ja nüüd näed , kuidas me pilte teeme . Judile meil on mingit vibesi ka vaja . mul on ideaalne lahendus . Extra basic playlist . Oh my days . igatahes siin on mingi 20 lugu , kus on siis mina ja Iksa oleme kokku pannud oma lemmikutest . eks me uuendame seda ka mingi iga nädal , ehk siis go follow ja siis saad head muusikat nautida . pildid reaalselt . kui kunagi pikka vajad , siis @Liina Nota . Liina , kas ekstra või basic ? Basic . Keep it extra . no jah , jah . Nonii , täna kutsuti meid siis varahommikul telemajja . vaatame paar lavashow ideed , väike lavashow koosolek ja vaatame , mis seda asja hakkab saama . ma avastasin siukse asja nagu , taasavastasin siukse asja nagu Twitter . täiesti haige , kui palju pulli seal saab reaalselt , kui nagu , kui te olete seal , siis minge pange ekstra basicule poole . nii koom reaalselt , üli palju asju nagu toimub ja nagu saab mingi fännidega suhelda nagu nii otsekoheselt , et nagu ma reaalselt , ma siuke tunne , et ma olen lihtsalt mingi aastas 2012 tagasi , lihtsalt kuskil Twitter meil siin populaarne oli . aga reaalselt üli palju . Gotta find a way to clear the sound. I'm not used to this, not speaking up. Selle tropi liid , mis meil on , mul on nagu värvidega nagu leidsin , et nagu selle käigu järgi mängida . Story minust on minust lahe , et mina võiks seda nagu ikkagi edasi arendada ja kasutada seda mõtet , et just seesama , et see , noh , see suhtlus ja selle mingi jah , et kuidas seda nüüd veel täpselt noh , toimima panna , et just nagu sa rääkisid , sedasama tropi koha peal . hakkake tegelema . jah , aitäh . ühesõnaga , ei pull vist oli , et saime nagu idee paika . nüüd on vaja siis põhimõtteliselt meil leida koreograaf , väga ei spoili , mis toimuma hakkab , onju . aga nii palju ütlen , et koreograaf on vaja leida , sest meie ei oska liikuda , aga tegelikult me ei lähegi lavale , mis meil lihtsalt , meil on nüüd rahulik elu , vaata , me peame lihtsalt lõbu . tema on see , kes peab töö ära tegema . ühesõnaga , tegelikult nagu jah , idee on olemas , kõik läks minu arust väga hästi ja nüüd on vaja lihtsalt edasi mõelda ja vaadata . TV3 majas , Power Hit Radios . mis majas ? TV3 majas . on see telekonna maja ? jaa , see telekonna maja . Iksa ei tulnud asi üle , et ta ei ole enam ekstra basic'u liige . okei , okei . me oleme nüüd kahekesi ja ma ei tea sellest siis . Andrei on Demini . okei . ei tea , Iksa , ühesõnaga . igatahes see on jah , Iksa jäi haigeks meil kahjuks . et temal ei ole häält . et vaatame , mis seal . seal on . see on väike beebi . Eesti Laulu eri käib täie hooga ja meil on täna ikka hunnikutes käinud külalisi , kui nii võib külaliste kohta üldse öelda . ei või , see tundus päris kole , et lihtsalt on kuskil on mingi inimhunnik . no oligi , terve stuudio oli rahvast täis ja nüüd on stuudio uuesti rahvast täis . hea küll , ühesõnaga me oleme jõudnud järjekordse külaliste paarini ja ma tahakski tegelikult kõigepealt peale tere küsida , et kus on teie kolmas liige ? tere ! tere ! kolmas liige on ausalt haige , ega siin ei olegi mitte midagi muud . viirus on tema hääl vist maha . ja , et me välja ei viskanud . et ta lihtsalt haige .
Extra Basic ja Emily J on meile stuudiosse jõudnud Eesti Laulu poolfinalistid. Mul on tegelikult küsimus selle Extra Basicu kohta, et mulle tundub see natukene selline raske. Võibolla see on alguse värk, aga nüüd me rääkisime siin Eetri väliselt ka, et Andrei, sa mainisid, et teil oli ka teised nimed. No meil põhimõtteliselt nimi, siis nime me mõtlesime pikalt, et mis me teeme enne, mis see nimi lõpis jääb. Ühesõnaga, meil on siin mingi Borderline, meil on Impulse, meil oli lõpuks nagu nii lootus ütled, et me panime Coyota Torolla. Aga me lihtsalt nii lootus. Kuule, see oleks päris lahe. See on väga lahe. Me olime nii lähedel, et me reaast ütleme. Tead, sa vist ära anna neid nimesid välja, et võibolla on vaja kunagi midagi kasutusele võtta. Aga pikk jutsi samune, kuuleme ära Extra Basicu ja Emily J. Law, Hold Me Close. Ja siis juba saame veel teiega juttu teha. New Music Friday. Veel 50 minutit. Puuse pealjast ja sinuga koos. Kuule, aitäh teile! Väga lähe! Emil, oli lähe, või? Hästi äge, või? Mina arvast ka. Gonna find a way to clear the sun. When I used to this, not speaking now.